A Day in My Life kay Shelda Velasquez, personal vlogger of grade 10B student. So for today's video gali guys no, ara naman ko der pabida-bida sa inyong reels guys. Magagyagian ko sa inyong reels guys no, kay magpabida-bida ta guys bo. Dapat dito tayo sa harapan maglingkod guys no, kay kuan guys para makita yung mga tanawin kalsada ba, kalsada. Tapos pag kuan natin guys, pag video natin para makita yung kalsada guys ba. Tapos maraming between ng langit yan guys no, kay gabi naman. Ay, gabi? Umaga yan! Kuan lang ganda guys no, pimple pouch na lang! Nagabiyahe na gali kami guys no, kay para makabot na kami sa eskwela na lang hindi gabiyahe. Hindi gid kabot guys eh. Nakabot na gali kami dire guys no, kay nag-teleport lang kami guys. Ang gisakyan naman is spaceship guys. Sobrahan ko kadali guys, nabilin ko nga akong ID sa balay guys. Tapos naabrihan na galining groom naman guys. Tapos wala tao guys kay naglayas. Tapos ako nang dire nagbutang sang bag guys, ang akong bag. So kana gali ko guys maglantot sa salamin kay wala pa mga tao dire, mga wakwak lang ara guys na. Tapos kanin mga classmate ko guys nagkarangabot na sila guys. Nag-attendance na gali there si ma'am guys no, kung wala there sa room guys wala perfect attendance guys, pero ako permente man kog present guys, never absent, may perfect attendance. Charat! Yan pala yung mga classmate ko guys naga-taping kami guys, taping feels Naga-film pala kami guys no, kay para sa AP namin ito guys ba, sa grade namin guys. Kanina gali itong mga kagrupo ko guys na sa kan AP guys na naga-taping naga-film kami gali guys no na. Pagkatapos namin film dito sa AP guys, naglabas na kami nila Rowlyn at Pini guys, magbili sa street food guys. Dito kami nagabili parati guys ba sa labas. Human na kami bakal sa gawas guys na, there na kami sa room guys, nagkarang watak-watak na kami guys. Ulian na gali guys no, kay nagawasan ng mga estudyante guys there.